We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Diyos marahay na hapon, mga kapuso, uninan Balitang Bicolandia. Hatunmian pinakadarakula asin pinakabagong mga bareta sa Kabicolan. Ako po si Kate Dalovieres. Kami ang tropa nin katotohanan, mahatod nin mga baretang mayong pikikilingan, mayo nin pigpoportihiran. Live halidigdi sa GMA Complex sa Naga City, ako man po si Jesse Cruzat. Grupo kan responders asin mountaineers na nagsakat sa bulkang Mayon, hurot na makaabot sa crash site kan Cessna 340 plane sa mas marikas na panahon. Alagad agihan pasiring sa target location, delikado asin da ipa establisyado. Paglaom kan mga pamilya kan mga pasahero kan nagbagsak na eroplano, aramon ta sa pagtutok live ni Jessica Kalinog. Jessica? Jesse, sa isinagibong aerial survey kan mga otoridad sa crash site kasubagong aga, nagamit man senda nin thermal camera, tanganing mahiling kunigwa pa nin indikasyon nin buhay kan apat na sakay kan eroplano. Alagad ang resulta ka ini pigpoproseso pasubuot kan mga imbueltong ahensya. Big ako na kan gobyerno probinsyal kan Albay asin kan LGU Kamalig ang bilog na responsibilidad sa padagos na search and rescue operations sa apat na sakay kan nagbagsak na Cessna 340 plane harani sa crater kan bulkang Mayon. Ini sa tahaw kan peligro asin huma kan nagtitinir sa alert level 2 na bulkan. Kami po hopeful pa rin na this will be a search and rescue operation. Actually, ito naman talaga yung aming pinakapakay rito. Because until and unless may mga bodies na ma-recover, ang assumption is buhay pa po yung mga nasama doon sa eroplano. Maalas 11 nin udto kan Pebrero 21 kan magpuon ang trekking pasiring sa crash site kan nasa 28 na mga responders as in mountaineers. Sa Misi Trail sa Barangay Misi daraga nag-agi ang mga ini na yung mas madaling laugon gamit ang 4x4 na bihikulo. Naabot naman kan grupo ang less than 900 meters na sanang distansya sa target location. Hurot kan lokal na gobyerno asin kan Tactical Operations Group o TOG Region 5 na maabot na inikan responders sa mas amay na panahon. Ngayon po na kami, mga nasa baba po tayo, critical time pa rin. Ang communication, patawag, pag-ibigay na coordinate, kasi iba na rin, kahit malapit ka na, kung napakataas ng alam, hindi pa rin nakikita yung sabi na. Kaya, grabe coordination pa rin. Hindi kami makasabi. Pero minamadali natin. Pero sana mamaya nga po may report na matapos. Sigun sa alkalde, nasa 60% na ang saindang pigigibong search and rescue operations. Ang natatadang 40%, iyuman ang piglalapigutan na mapanuan sa tabang kan mga espwerso kan grupo sa presente. Alagad sigun sa Albay Public Safety and Emergency Management Office, as in FIVOX Bicol. Apwera sa kamugtakan kan panahon, dakulang agyat man ang dalan pasiring sa mismong crash site. 6,500 feet above sea level ang lokasyon kan wreckage. 350 hasta 400 meters na sana ang rayo kaini sa mismong crater kan bulkan. Kailangan nilang umakyat dito sa mataas na slope. Grabe si Peter na walang training. So dito pa lang matatagalan sa lakot. Nandiyan po yung danger ng rockfalls, danger ng lahars, especially kung dadaan sila sa mga river channels. Kung saan po bumagsak yung eroplano, very steep po yun. Halos walang vegetation doon, so madulas, and halos vertical na. Dahil alert level 2, may potential na magkaroon ng eruption. Ang pagsakat sa crash site, bakusan ng para masusog ang eroplano asin mga sakay kaini, kundi pati ang pagkuakan mga importanteng dokumentasyon na kaipuhan para sa investigasyon kan kaap sa insidente. Nakasuportaman ang Energy Development Corporation sa pigigibong lakdang kan incident management team asin kan mga katuwang na ahensya. The coordination activities that we've got with the family and the needed government agencies, yes, we're doing that since day one.
we're hopeful that we'll be able to bring home our colleagues safe and alive. En kaso man Jesse na madukaya na an apat na sakay kan eroplano o kan Cessna plane duwa an nakalatag na plano kan mga otoridad enot an on foot o an pagbaba kan mga ini duman sa trail na pigsakatan man kan mga responder mantang an sarong pangpaagi iyo an airlift alagad sigun sa apse mo an asambitan ng mga plano de pasyertong marerealisar ninhulitaan sa indang masunod na mga lakdang madepende man giraray duman sa magiging development kan ongoing na search and rescue operations. Jesse? Jess, sa naunabitan mo, padagos man giraray, ang paglaom kun sa to'y mga otoridad na lugod, no? Mahanap na, as in madumana na, ang pigtutubudang crash site kan Cessna plane. Alagad mo niyan, Jess, nagpapadagos man giraray ang activity kang Bulkang Mayon. Kumusta ang sitwasyon dyan sa location mo, Jess? Jesse, so far sa presente, stable pa man ang activities kan Bulkang Mayon base naman ini duman sa pinakahuring update kan Fivox Bicol alagad nagiging agyat sa nangunyan an paburubagong sitwasyon o kamugtakan kan panahon lalo na duman sa taas ta kasubago Jesse medyo mandigdi nagtuturo tagiti and yaon ang posibilidad na maguran alagad positibo man giraray an grupo na makakaabot sina duman sa crash site hopefully within the day and hopefully makiayon man an panahon digdi Jesse sa Kamalig Albay lalo na duman sa taas kan Bulkang Mayon. Jesse, alright, ingat ka mo dyan. Josh Mabalos, Jessica. Nagkapirang lugar sa probinsya ng Camarines Sur asing Catanduanes. Pigbaha huli sa nairehistrong high tide. Pag-eskwela kan mga estudyante, apektado na. Tutukan yan sa report na ini. Naabutan kay news team ang estudyanteng si Jero na nagbabagunas kan sa idang classroom. Kaibana na sa iyang mga kaklase sa Gainza National High School sa Banwaning Gainza, Camarines Sur. Resulta ini kan pagsupay kan tubig hali sa Bicol River huli sa high tide. Maabot man sa 10 classroom ang apektado dalan nganing magsuspindir nin klase digdi. Naapektan po ang pag-aaral namin. Tapos nasuspend po ang klase namin. Di po natutuloy. We have ongoing request din po sa LGU to improve the drainage kasi hindi na lang siya sa school eh. Kailangan nito ma-address din po yung drainage system mismo ng ating municipality kasi parang dito yung halos lahat nabubuhos yung tubig. Huli man sa high tide asin makusog na hukol. Nakaabot ang tubig dagat sa mga kaharungan sa nagapirang barangay kan Garchiturena, Camarines Sur. Basado sa datos kan lokal na gobyerno kan Banwaan, maabot sa 30 pamilya ang paramientras na pigibakwar tanganing malikayan na nanuman insidente na darakan raot nin panahon. Mga taga-Katitorena, lalo na itong mga nasa gilid ng dagat, dahil na po kamo maghalat kang paraot pang manahon. Kung talagang apektado kamo kang patlaog ng dagat sa inyong mga araw, sabi man mag-evacuate na kamo. Siring mananaging sitwasyon sa Banwaan ng Karamuran sa probinsya ng Catanduanes. Sa kusog kan hukol na pigsabayan pa kan high tide, huli sa duro sa amihan na sintraf kan LPA, nagkapirang residensya ang piglaog kan tubig baha. Medyo maganda na po yung panahon ngayon pero kahit dito po sa opisina na po namin, medyo malakas po talaga yung dagat. Padagos man na pigpapalikay kan pag-asa ang mga naka-star sa mga coastal asin low-lying area, tanganing maibitaran ang huma na dara kan siring na insidente. Kaibanan si Jovel Obiso, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Mga kapuso, nag-dissipate na o nawara na po ang pigbabantay ang raot nin panahon sa Laogan Philippine Area of Responsibility. Padagos man na namamatayan ang duros amihan na nagkusog. Liwat na apektado kay ni ang bilog na Luzon. Basado sa datos kan Metro Weather, may pag-uran sa pirang parte kan Bicol Region, Siringkan, Camarines Provinces. Posible man ang pag-uran sa iba pang parte kan Luzon, maging sa Visayas asin Mindanao. Magiging maukol asin delikado man na maglawod sa pirang baybayon kan Luzon. Nasa marhay ng kamugtakan ang duwang parasira na enot ng napabaretang nawawara. Makalis maglawod sa Banwaan kan Daet, Camarines Norte kan Pebrero 20. Sigun sa report, napadpad sa kadagatang sakop kan Burabod Garchiturena, Camarines Sur ang barotong piglulunadan kan duwa. Huli kaya sa maraot na kamugtakan kan panahon, zero visibility ang lugar kaya daing gayo nahiling kan mga inian sa indang destinasyon.
Sa ngunyan, dai na muna pinahali kan mga otoridad ang duwa hasta da ipa salbadong maglawod pabalik sa banwaan kan daet. Nagpagirumduman ang mga otoridad sa mga parasira na dai na pagpiriton pa na maglawod urug na kun maraot ang kamugtakan kan panahon asing kadagatan tanganing malikayan ang mga maritime incidents. Actually, yung ano nila, yung motorboat ay okay naman. Nagkataon na non-visible ang direction nila dahil masyado nang maulap, no? So hindi nila makita yung kanilang ano direction hanggang mapunta sila sa coastal water na under AOR ng Burabot. Opisyal nang nagpuon ngunya na Ash Wednesday ang panahoning Kuwaresma. Mensahe kan pagsulsol asin pagiging marhay na tao saro sa maut ibalangibog kan Simbahan Katolika durante kan Lenten season. Uya ang report. Amay na nagpasiring sa mga simbahan ang mga Katolikong unya na aldaw tanganing mag-atindir nin Santa Misa katakod kan pag-obserbar nin Ash Wednesday. Ang paglalaag nin krus sa angog hali sa abo sinyal man kan pagpuon kan panahoning Kuwaresma. Sa Naga Metropolitan Cathedral, mismong si Archbishop Rolando Triaterona ang nangenod sa misa. Sentro man subot kan mensahe kan Kuwaresma, ang pagsalingoy sa pagsakit na pigagihan kan kagurangnan, matubusan na ang san kinaaban. Pag-ayon na siyempre, una-una, hindi lang sa pagkain, kundi sa lahat ng bagay, sa relasyon natin, yung tinatawag ng mga attachment, halimbawa, mga gadgets, ibig sabihin, meron tayong panahon din sa pagpamamiwi kasi minsan masyado tayo na-attach, busy tayo, wala na tayong panahon sa Diyos. No? So we have to make time for God. Ang deboto na si Tatay Ramon, pusog as hindayupot na pagtubod ang naging giya, tanganing mapag-agihan ang gabos na kinaatubang na angat sa buhay. Halos po, magsi-70 na po ako hanggang ngayon buhay pa ako. Almost 5 times na akong dapat namatay, pero yun nga, medyo po baga tayo ay mahal ng Diyos, hindi tayo pinapabayaan. Dawa naghalwag na ang restriksyon. Igwa pa man giraray mga Katoliko na nagpasigurong magsulot nin face mask kontra COVID-19. Naging maray man ang sistema durante kan pag-obserbar sa Ash Wednesday. Mantangyaon man ang asistensya kan mga otoridad. Nakaantabay sa tuyang kapulisan ano po. Sa tinampo, sa mga simbahan, as in iba pang mga places of convergence. Kaibanan si Jovel Obiso, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Para miyentras, naday na agihan kan mga motorista ang tinampo sa Bacon District, Sorsogon City, pasiring sa probinsya nin Albay. Inimakalis magtupas ang daga sa barangay Osyaw huli sa sunod-sunod na pag-uran na namatayan kan mga nakalis na aldaw. Apwera sa mga daga, igwapan ni darakulang bato o gapo ang nakabara sa tahaw kan tinampo. Pigsyar tuman kan mga otoridad na halaton muna na magin marhay ang kamugdakan kan panahon antes punan ang clearing operation. Obeto kayo ni na mailikay man sa peligro ang mga personahe kan LGU asin kan DPWH. Nangapudan man ang mga ini sa mga motorista na maglikay para maibitaran ang mga aksidenteng dara kan mga pag-uuran. Pinag-usapan natin yung mga barangay officials na kung pwede ay ibantayan na muna na ano, wag muna ng dadaan doon. Yun nga kasi nga medyo delikado. Pigpapangalan ngunyan ang paglawod kan mga sararadit na lunadang pandagat huli sa nakabanderang gale warning sa Harus Bilog na Bicol Region. Katakod kaya nagkapirang parasira ang apektado na ang pagbuhay huli sa raot kan panahon. Bilog na istorya sa report na ini. Arug pa kay ni ang sitwasyon kan kadagatan, nasakop kan San Miguel Bay, partikular na sa fishing port kan Sabang sa banwaan ng Calabanga, Camarines Sur. Kun kaya kadaklan sa mga sararadit na baroto, para mientras na dai naglawod. An parasira na si Buboy, aminadong pasakit ang darakan siring na sitwasyon sa saindang pagbuhay. Kaya wala tayong magagawa, talagang ganyan pa hanap buhay ng mga mangingisda. Kaya asa na tayo pag kumalman dagat. Lahat naman talaga takot, kaya lang kisa ano yun ang takot kung gutom naman pamilya. Mawuton man ang maglawod, dahil man makahali ang mga parasira siring nasana ni Tatay Eli.
Igwan na kaya subot siyang trauma, makalis na magpirit na maglawod sa kadagatan sa ibong kanmaraot na panahon. Inabot kami ng lakas sa ano, laot. Talagang nabali yung batangan, yung ganyan. Pabutit na agapan namin kung hindi, lubog. Ubos yung kalakal, pag nalubog ka, lahat. Sa kusog kan mga hukol dagos ng naraot as sinaglubog ang nagkapira sa mga baroto na yaon ngayon digdis sa Sabang Fishing Port. Sigun sa Philippine Coast Guard, hasta sa day binababakan pag-asa na kabanderang gale warning, dahil ninda tutugutan ang mga lokal na parasira na maglawod sa kadagatan. Anibaman sa mga parasira, pigkukuha ang pagkakataon na ini na pakarayon muna ang sa indang mga pangki. Sa ibong kainila uman kan mga parasira na makabawi sindakan sa indang ganar sa oras na liwat sindang tugutan kan mga otoridad na maglawod. Kaibanan si Jovelo Biso, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Makalihis ang mga sunod-sunod na operasyon kan mga otoridad kontra sa mga smuggled na sinpuslit na produkto sa manibaybang parte ka nasyon, mahigot man na pigbabantayan ngunyan kan Philippine Coast Guard na sin PNP Maritime Camarines Sur sa mga uan mga shipping vessel sa Pasakaw Port na madara o madeliver nin mga produkto pasiring asin paluwas kan probinsya. Sigun sa mga otoridad, pigririkasan ninda ang maninigong papeles kan shipping vessel siring kan delivery order, purchase receipt, asin ang mismong mga produkto. Sa sarungal daw, daiman mababa sa tulong shipping vessel ang nagdadaong sa Pasakaw Port na may dara mga produkto siring kan mga basic commodity, petroleum products, asin iba pa. Sa urwal daw na operasyon kan mga otoridad, mayo pa man sindang na iriristrong mga shipping vessel na igwang darang mga puslit o smuggled goods. Lagi po kami dyan nagkakandak po ng round the clock na foot patrol operation together with our Philippine Coast Guard. Para po kami magkandak po dyan ng mga inspection if ever na meron po dyan mga undocumented na goods. Like mga sibuyas na yan. Anyos na senior high school student sa siyudad ni Naga dakop sa by-bust operation. Random search gigibuhon sa mga eskwelahan, kaiba ang otoridad tanganing malikayan ang pag-imbelto sa illegal na droga kan mga estudyante. Ang detalye tutukan sa report ni Chris Novello. Sa karsel ang bagsak kan sarong 21 anyos na senior high school student sa ginibong by-bust operation sa Zone 4, kilometro 3 kan Barangay Bacol, Naga City. Sigon sa Naga City Police Office, nakuha kay Bicaldo ang anong nasa Shea, ninpigtutubo ng Shabu na pinagkakarkulong nagkakantidad 3,000 de pesos. May kahaluyan naman pinagmamonitor ini, eventually nga ni, nagkagatinis sa tuyang operasyon. Basado pa kay Bunggon, ready for listing na ang suspetsado sa database on illegal drugs kan mga otoridad, alaga depensa kan akusado, pig set up sa nasubuot siya kan sa iyang kaibahan na nagsabing mapairahay sa nanin motorsiklo. Ang maipaong pinabakalan. Nag-iba lang dumansan ng kamoto. Tugon naman kan NCPO sa depensa kan suspetsado. Pirmi man yan, may mga alibay, may mga depensa yan. Mayo man o bihirang-bihira man na suspect, whatever the crime is, whatever the incident is, bihirang-bihira man na nag-aako kan kasalan niya. Daiman pigahali kan NCPO ang posibilidad na may mga parokyano ini na mga hoviness. Nin huli ka ini, planong magkondusir kan eskwelahan kung sain nagaklase ang suspect nin random inspection katuwang ang mga otoridad, tanganing malikayan ang pag-imbuelto sa illegal na droga kan saindang mga estudyante. Yung pagkandak po ng search, no? So from time to time, yung parang on-the-spot search sa mga gamit ng mga bata. So kung sila po ay bumibit-bit ng ganito pong ipinagbabawal na gamot. Now, but of course, with the consent of the parents through PTA conference. Kaibahan si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Pitong stall sa merkado publiko sa Gowa Camarines Sur natumtum nin kalayo. Faulty electrical wiring saro sa pigihiling na rason ken insidente. Uyan report. Pasado alas 6 nin banggikan Sabado,
sarong kasulo ang nagbungkara sa merkado publiko kanbanuan ng Goa Camarines Sur. Hulitahan ni sa nasa istasyon kan BFP Goa, tulos mang nakaresponde ang mga bumbero. Alagad saro sa mga angat na kinaatubang kan mga personahe kan BFP, iyon nagpupurutok na linya kan kuryente. Nasinabayan pa kan makusog na bulos kan uran. That time sir, is hindi mo na po nagkandak ng fire suppression operation kasi po madaming buhay ang pwedeng ma-accidente sir. And lalo na po yung mga responders natin. And during the time sir, is medyo maulan. Makali sa nagkaperang minuto, nagabot naman ang mga personahe kan Kasureko, tanganing palsukon ng linya kan kuryente sa lugar. Pasado alas 7 ng banggi kan maideklarar na fire out ang merkado publiko. Sigun sa BFP Goa, maabot sa 7 stalls ang natumtum ning kalayo kung sa inmabot sa labi 1.3 million pesos ang nairistrong initial na danyos, mayumang nakulugan sa insidente. Sarungod niya sa pigiling na kausakan mga otoridad, iyon faulty electrical wiring. Masusuring natin ito sa accident kasi po nangyari yung incident is around 6:20 p.m. wherein wala na po yung mga bantay ng tindahan, nakauwi na po sila. Sa presente, balik operasyonan merkado publiko kan banuaan. Alagad pangapudan kan mga otoridad sa mga business owner, pirming i-check ang mga linya kan kuryente antes maghali sa pwesto, tanganing maibitaran ang mga siring na insidente. Kaibanan si Jovel Obiso, Jesse Cruzan, Balitang Bicolandia. Repeat pregnancy o mga jóvenes na liwat nagbado sa ibong kanhoven na edad, nagdadakol sigun sa Naga City Popcom. Ang detalye aramon sa report ni Chris Novello. Nanotaran kan Naga City Population and Nutrition Office na nagdalangkaw ang numero kan repeat pregnancy o mga kababaihan na nag-aki na sa edad na 19 anyos pababa, alagad liwat na nagbado sa saindang teenage years. Sigun kay Joy Felix Makaraig kan CPNO, nagluluwa sa saindang datos na naglangkaw ang numero kan repeat teen pregnancy kan taong 2022 kumparar kan taon na 2021. So kung may hiling ta si sa tuyang datos, halimbawa kang last year igwa kita ning 62. Pero previous year kayan 59. So may hiling ta na pasakat ano. Ini sa ibong subuot kan nagbaba na numero kan teenage pregnancy kan 2022 sa 274 kuniko kumparar sa 278 kan taon na 2021. Ang numero kan repeat teen pregnancy ikinakaalarma ni Chairman Committee on Women, Children and Family Counselor Gail Abunal Gomez. Ibig sabihin, di nadagdagan so individual number kang nagbabados na mga jóvenes, pero si mga existing na cases nagulit sinda. So garuman lang po iya nadagdagan si number taning ano ning cases. Nangingenot ang mga barangay kan Balatas, Kalawag asin Concepcion Pequeña sa insidente nin repeat teen pregnancy. Nin huli kaini, makonusir nin master listing ang CPNO sa 27 barangay sa syudad, ngani madutukan asin maipaintiende ang binipisyo kan family planning. Mientras tanto, itinutulod man ni Councilor Gomez ang sarong ordinansa na may katuyuhan na i-institutionalize an adolescent and youth sexual reproductive health program para mapreventaran ang teenage pregnancy. Kay bahan si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia. Sa paagi kan arrival honors, pigsabat kan mga opisyal kan Police Regional Office 5, ang chief kan Civil Security Group na si Police Brigadier General Lumar Abugan sa Camp Simeon Ola sa Legazpi City, Albay. Sa halipot na seremonya, pig-welcome kan kapulisan sa Bicol ang presensya kan nasambit na opisyal. Sa eksklusibong entrevista kan GMA Regional TV Balitang Bicolandia, sinabi ni Abugan na saro sa iyang katuyuhan sa pagbisita sa rehiyon. Iyo ang pagpapakusog kan kampanya kan kapulisan kontra loose firearms. Si Abugan man kaya ang pamayo kan Supervisory Office for Security Investigation Agencies na nagre-regulate sa private community industry kabale na ang paglilisensya sa mga pribadong badil. Dugang pa kan opisyal, magayon ang performance kan Bicol pag-abot sa kampanya kontra loose firearms, ninhuli ta compliant man subuot ang harus kadaklan sa mga gun owners sa rehiyon. Nagpagirumdom ang opisyal sa mga kapulisan na maging responsable sa saindang serbisyo, urug na ang pagkapot kan sa indang mga service firearms.
Huli sa ordinansa ang nagtataunin cash grant sa mga senior citizens sa Banuan kan Basod, Camarines Norte, nadiskubre kan Municipal Civil Registrar nakadakol pang mga residente kan Banuan ang bako pang rehistrado o may problema sa birth certificate. Huli kay ni nagkaiguanin Memorandum of Agreement sa Philippine Statistics Authority para gibuhong libre ang pagkuanin negative certification asin sarupang MOA para man matawanin slots ang Banuan sa Batch Request Query System. Obeto kay ni na maipadagos ang pagkundusir ng libreng mobile civil registration services para sa mga senior citizen. Saro sa pigihiling na rason kay ni, iyo ang posibilidad na dai na inabot kan pinakaenot na records kan LGU ang mga dokumento kan mga ini. Sa Banuan kaya kan Basod, nagpunsa na ang civil registration records kan taong 1949. Dahulang bagay man para sa LGU na mairehistro ang mga gurang tanganing magamit tinda sa anuman na transaksyon o serbisyo kan gobyerno. Sa presente pun kan 2022, poko mas o menos 500 na senior citizen ang naasikaso kan LGU para sa saindang birth registration. Kasabay ka nagpapadagos na search and rescue operation sa Cessna 340 plane sa Kamalig, Albay, nagpadaranan ni PNP personnel ang Naga City Police Office asing Camarines Sur Police Provincial Office sa nasambitan ng lugar. Obheto kaini na makatabang sa anuman na paagi ang nasambitan ng mga personahe. Pigbibilog ini kan 26 na kapulisan na igwang maninigong training asin ekipahe ang gikan sa NCPO asin 37 naman sa CSPPO. Pigsyarto man kan nasambitan ng mga opisina na dawa igwasindang pigdeploy sa lugar da iman kaini maaapektaran ang sa indang mga trabaho asin operasyon sa laog kan sa indang AOR. Last three nights na sana mga kapuso, antes matapos ang Kapuso Historical Portal Fantasy Series na Maria Clara at Ibarra. Nagmumundo ang mga karakter sa nobela, hulita na maaram na si Simon sa istorya makalihis niyang inumon ang nitroglycerin na gagamitun kuta na sa bombang lampara. Alagad kapit lang mga kapuso at siya nabanggi. Susunduan na ni Mr. Torres si Clay, tanganing magbalik sa real world mantang liwat na hahanapon ni Fidel ang sa iyang pangaran sa librong El Filibusterismo. Maaraman na daw ninda ni Clay ang totoong papel ni Fidel sa istorya. Makapuli naman daw si Clay, ngunya nabanggi. Antabayanan niya na tiyan sa Maria Clara at Ibarra, alas 8 ninbanggi sa GMA Telebabad. Madadalan ang episode na ini asin iba pang pinakahuring lokal na bareta sa official website kan GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede man kamong magbisita sa samuyang official YouTube channel, GMA Regional TV, asin i-click ang subscribe button para sa pinakamainit na bareta hale sa manibaybang rehiyon. Mabalos sa mga kapusong Bicolanong nagantabay, magin sa mga kapuso nyato abroad. Ninhulita sa GMA Regional TV, local news matters. Asin yan, ang pinakadakula asin mainit na bareta sa Kabicolan. Ako po si Kate Dalavieres. Ako man po si Jesse Cruzat. Kami ang GMA Regional TV, Balitang Bicolandia. Maserbi nin buong puso para sa Pilipino.